De Jung kjeem von de School no Hus, daut Meddach wia reed, un aum Meddachsdesch wull de Ma dan weeten, waut hee no de School jedonen haud. Soo, de typische Froag von Mami: "Na Jung, woo haft et dan vondoag aun de School jedonen?" Un dan sajcht de Jung: "Na, sea fein, eejentlich goot, oba noch nich gaunz goot jenuach." "Na, wuarom nich?" "Na, de Liera sajcht, ekj mott morjen fresch komen, aulsoo ekj mott noch wieda to School gonen. Ekj hab noch nich jenuach jelieet, om daut ekj morjen kaun tus bliewen. Dee mott noch wieda gonen." Daut es ons aulem logisch, daut aun de School, dee mott noch een Dach un noch een Dach, 180 ooda 200 Doag daut Joa, mott dee doa to School gonen, en ieeschte Klauss, en tweede Klauss un soo wieda. Dän Prozess hab wie sea kloa. Un daut es eefach soo, wiels daut jeit nich aules en een Dach to lieren. Oba manche Menschen haben daut en äa jeistlichet Läwen nich soo kloa. Ekj go eemol de Moonat to Kjoakj, soo automatisch woa ekj een sea gooda Christ sennen, wiels eemol de Moonat läs ekj uk de Bibel. Ekj doo auf un too uk mol bäden. Daut es fa mie nich een Prozess soo aus en de School. Ekj woa uk nich vesieekjen wieda to wausen. Ekj sie jerat un soo, ekj woa hia sitten un wachten, bat eent von Jesus mie veleicht holen kjemt un sajcht: "Soo, best du veauntwuatlich, ekj hab doa nich soo väl met. Brukst du nich de gaunze Bibel utwendich weeten?" Nä, wan du brukst kjeen Varsch weeten, jeit uk em Himmel nenkomen. De Schächa aum Kjriez, dee komen uk. Oba manche muchten leewa Schächa aum Kjriez spälen aus een Christ, waut werkjlich fa Gott läwen deit. Woo es et met dien Prozess em jeistlichen Läwen? Best du bereit, wieda dän Prozess to moaken? Soo aus dee sajcht, dee mott morjen noch fresch komen. Foaken sent wie eens, wua eena sajcht: "Dit kaun ekj noch nich vestonen. Woo väle Varsch sent en de Bibel, dee vesto ekj noch nich, kaun ekj nich bejriepen." Mott wieda lieren un wieda lieren un wieda, wiels fa mie es de Bibel wichtich. Un ekj well noch mea Erkjantnis haben un mol nofroagen. Un bie aundre seenen, wiels foaken vesteit eena de eene Form, aundra eene aundre Form. Un soo es daut wichtich, uk wieda to wausen. Oba kloa haben, ekj woa wieda een Prozess moaken, em Jeistlichen to wausen, soo aus de School, soo aus de Jung em Akademischen mott wieda wieda wajch komen un nich bloos een Dach to School gonen, nich bloos eemol daut Joa to Kjoakj, nich bloos auf un too eens waut doonen, sonda waut es dien jeistlicha Prozess? Es daut fa die wichtich, uk aun de Bibelstund, aun de Hauskreise deeltonämen? Ooda es dien Fisischet un dien Jelt emma soo wichtich, daut daut niemols doa nenn pausst? Sull ekj krakjt krank sennen un nich mea oabeiden kjennen, wudd ekj soogoa aum Hauskreis deelnämen. Oba eens pausst mie daut nich nenn, wiels daut es too drock em Läwen. Un wiels ekj mott je noch bewiesen, daut ekj kaun bät rikja sennen aus aundre Menschen, wiels aun rikje Menschen jleewen de Näakjste. Un deswäajen sie ekj nich bereit, de Bibelstund to gonen, wiels doa wudd ekj eemol jeistlich too sea wausen. Oba wiels daut fa mie nich wichtich es, bie de Fensta es wichtich, dän Prozess to moaken, bie de Ackerie es wichtich, dän Prozess to moaken, en de School es wichtich, dän Prozess to moaken. Oba em Jeistlichen sie ekj nich bereit, daut selwje to moaken, wiels ekj jleew, daut es Gott veauntwuatlich un ekj sie nich veauntwuatlich fa mien jeistlichet Läwen. Daut es de Prädja veauntwuatlich, oba dee mott daut soo doonen, aus ekj daut well. Oba werkjlich nu mol aum Hauskreis deelnämen un wieda waut wausen, nä, nä, daut lat mien ieejna Kopp nich too. Wiels ekj sie aul eemol jewast un ekj sie eemol to Kjoakj, daut saul däm emma goot sennen. Gott saul doch tofräd sennen, daut hee mie aum Sindach zemorjes enne Kjoakj haft eene Stund un soo bosich aus mäajlich no Hus foaren, to räden, denkj nich leewa doaräwa räden un wieda nodenkjen. Wiels wie haben daut nich jelieet un ekj woa daut wieda nich soo staut doonen. De Bibel sajcht ons en Jakobus Kapitel 1, Varsch 12: "Seelich es dee Maun, dee derchhoolen deit, uk dan, wan et eens, wan dee opp de Proov jestalt woat, dee nich oppjeft, dee eefach dan wachten deit opp dän Siegeskrauns, dee Jesus, ooda dee Gott ons jäwen well toolatst, wan wie derchhoolen." Jesus well dän Siegeskrauns jäwen un seelich es dee Maun, waut derchhoolen em Läwen. Nich bloos eemol aunfangen, sonda derchhoolen, uk dan, wan et eene Proov jeft, uk dan, wan et schwoa jeft, woat em Läwen, dan derchhoolen em Läwen. Woo es daut en dien Läwen? Best du bereit, em Jeistlichen derchtohoolen, wan et en de Wirtschaft uk schwoa deit? Ooda wan et aundasch nich mea funktioniet? Mucht Gott die wieda säajnen en disem Prozess, waut du aunjefongen hast, derchhoolen un wieda, soo aus em Wirtschaftlichen, soo uk em Jeistlichen derchkjamfen, uk dan, wan et nich schwoa deit, wiels Jesus haft doa bowen eens eene Krone bereit fa die.